Sebelum nonton video ini, jangan lupa like, komen, subscribe, sama penonton. Ya, baterai gue lowbat. Ah, mau ngecas dulu ah. Mau lagi ah, ngopi. Macam mana ya? Musuh Gi, musuh no depan no. No, depan dan oh no musuh. Assalamualaikum. Salam. Salam, weh, Dok. Mana lo? Main di sini lo. Kabar. Mabar, pantat lu lebar. Enak lu bilang ngopi. Itu kalau lu mau mah joinan aja. Ah, masih dong lu. Gila, baru dibikin ini. Udah belum bikin yang baru. Itu aja kenapa emang apa sih lu ngombe bae lu ah kalau kesini. Udah cepetan. Bentar gua bikin kopi dulu tak. Lu udah ngombe minta nyuruh lagi lu. Sik lah. Lowbat nih, HP gue nih. Casan dong. Ntar. Yudi, Yud, mari bentar tadi. Jadi, Bedek banget gua masih Dodo. Sama gua kesal banget gua. Papa nyuruh, pengennya mau minta bae. Enaknya diapain ya? Jain aja kan Gi, enak. Jain ya? Kita kasih apaan kayak gitu kan. Iya benar. Biar dia kapok kalau ngombe nyuruh mulu. Mak gua punya kayaknya obat berak-berak tak. Coba taruh gua ambil ya. Nih, apa lu nggak ngeri? Obat buat berak-berak. Tuh coba sini pakai ini. Yang banyak-banyak. Biarin juga biar kapok dah. Casan mana ya? HP gue lowbat banget nih. Ngajarin gua tuh. Kawin kena. Dok, kopi lu, Dok. Tuh, minum dah. Ini nih kopi lu nih, ini kopi gua. Ayo, main lagi. Ini ya. Iya. Ya. Lah, Ki, bocah ngapain nih, weh? Lah, Dok, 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 ngapa, Dok? Astagfirullahaladzim, Dok. Padahal cuma dikit doang tadi lu kasih racun. Dikit gue itu. Banyak pala lu. Lu yang punya ide, lu yang punya ide, gue Iya, tapi kan lu yang naro, iya. Yaudah, ini terus gimana? Tunggu, coba kesanin. Iya. Allah, astagfirullahaladzim. Dok, sadar, Dok. Dok, bangun, Dok. Ki, lu ambil apaan, Ki, di sono, Ki? Dok, ngapa sih, Dok? Dok. Anak orang ngapa lu bedakin? Udah kayak donat jadinya. Ambil sono, minyak angin sono. Ya. Mampus lu kerjain. Dok, sadar, Dok. Dok, bangun, Dok. La ilaha. Bego, lu orang belum mati ini. Astagfirullahaladzim, gua. Dok, nyebut, Dok. But. Muka lu kayak Bang Abut. Ya, iya, udah terus gimana nih? Balikin aja, balikin aja. Yaudah. Dok, Maafin gua ya, Dok, ya. Maafin gua ya, Dok, ya. Lu goblok juga sih, tak. Oh, berat banget lagi badan lu. Ya, lu bantuin gua nyeplak di situ. Assalamualaikum. Be, ini Be. Kenapa anak gue? Tahu ini. Anak gue diapain tuh? Kagak dia apain, Be. Wah anak gue kok mukanya kayak donat. Tahu, tanya ya gini. Panjang dah ceritanya dah, Be. Ntar aja dah, Be. Jadi gini, Be, ceritanya. Anak lu emang dasarnya tukang ngombe kali ya. Gua kesel sama Yudi, gua bikinin kopi, gua campurin obat sakit perut dah. Lah ngapa jadi kejang begitu jadinya dah. Tega banget lu anak gua diracunin. Yaudah iya dah, Be, dah. Gua tanggung jawab dah, Be, dah. Biar kata gua sama Yudi nganggur dah. Gua nggak tahu. Urusin anak gua, berobatin. Gimana Ki, orang kita kagak punya duit kerja kagak. Yaudah gimana ke caranya dah buat dapetin duit tuh buat biaya berobat Dodo dah. Biaya tanggung sampai sembuh. Yaudah, Be. Ntar kita yang ngurus dah sampai sembuh. Nah, udah tenang aja Babe dah, kita tanggung jawab dah. Yaudah, kita pulang dulu, Be ya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana ini, Ki? Nyari duit kemana bakal ngobatin si Dodo? Ah, gua juga bingung. Nah, tapi gua ada ide, Bray. Kita ikut parit aja ngamen. Ngamen? Iya. Yang bener lu. Jadi nyari duit kemana lagi? Juga sih ya. Salah satunya ngamen udah. Yaudah, ikut parit aja yuk. Parit yuk. Yaudah, yuk. Ngapa lu? Kita suruh kerjain, Be. Astagfirullahaladzim. Ngapa lu kerjain? Kita suruh ngadalin, Be. Jadi lu bohong. Iya, Be. Sama kayak gua dong. Emangnya? Parit ada kagak di rumah ya, Tak ya? Ada, biasa dia kan nongkrong tuh di situ. Iya, coba lihat dah. Ayo. Benar, Be, itu ada. Weh, Rit. Weh, ada dari mana nih? Biasa. Dari mana? Ada apa? Ini pengen ada yang gue ngomongin. Iya. Gue pengen minta tolong ini. Tolong apa nih? Pengen ngikut lu ngamen. Wah, ayo, kebetulan juga gue mau berangkat ya. Udah, gimana Ki? Boleh gak tapi? Boleh, ayo. Gak ganggu kan? Enggak. Isi Pak ya, mau ngamen dulu. Mau ngamen? Ayo ngamen. Merana. Wah, enak juga nih lagu ya. Kasih Pak ya. Makasih kembali. Besok lagu India ya. Siap Pak, Siap lagi ya. Ya, siap Pak, siap. Ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terus Om, langsung ya. Ya. Marana kini aku merana, kekasih tercinta entah di mana, sendiri diriku dibalut sepi, tiada tempatku bercurah. Pada berisik baya. Malam-malam pada ngamen, nggak tau orang sakit gigi apa. Bubar. Sombong lu bang, baru Bagus lu. Kibulin Oki sama Yudi mau kita makan. Gua be, gua tau pacaran be. Kok ada Oki sama Yudi, umpet nih sana. Ini Be, buat biaya pengobatan dulu Be. Set, dikit banget ini. Emang segitu adanya, Be. Itu juga dicari susah-susah. Namanya gua nganggur Be, kita pada. Itu hasil ngamen, Mas. Dan ntar kita cari lagi dah. Udah kita balik dulu, Be ya. Ya, Assalamualaikum. Jalan. Wah, mayan nih. Dok, sini Dok. Be, Nih buat lu nih. Nih buat kita makannya. be, Oke. udah be, gua mau pacaran dulu. Yaudah sana. Kamu kapan sih nyari kerja? Katanya mau nikahin aku. Gua nggak kerja, duit aku juga banyak. Banyak. Dari mana? Ada deh. Yana, Siapa ya? kamu lupa sama aku? Oh Dinda. Kamu apa kabar? Baik, kamu gimana? Sehat? Kamu kapan pulang dari Eropa? Oh, kemarin tuh baru 3 hari yang lalu. Kambing jonge. Kenapa lu? Ah? Semula ku mengagumi sikap dan Anak gua lagi tidur. Kagak tahu diri banget sih. Anak gua lagi tidur. Anak aku mengagumi sikap dan ketulusanmu hingga diriku jatuh. 2000 aja lama banget. Iya, mau jogetan dulu. Makasih, makasih Bang. Capek banget ya. Buat Bray. Ya. Buat duitnya Ki. Gini doang ini. Jadi gini lagi masih Nilep lu, nilep lu. Allah demi Allah detak. Oh, gila. Aku kangen deh sama kamu. Ya Din, aku juga sama, kangen kok sama kamu. Kamu kok bisa-bisanya sih ninggalin aku? Ya aku kan ninggalin kamu juga untuk masa depan kita nanti. Ih, kamu so sweet banget. Iya dong. Oh iya, gimana kabarnya Duduk? Ada dong, nggak jelas. Pegel nih badan gua masih sakit. Dinda, Din, kok lu bisa sama Yana sih? Si Dodo lu mau kemana ini tuh? Bukan dia lagi sakit. Iya. Oh enggak, tadi di rumah baik-baik aja habis jalan sama gua. Wah, yang bener loh. Wah, sialan berarti gue dikibulin nih sama dia. Gue udah capek-capek ngamen nyari duit buat biaya berobat dia. Ah masa sih? Oh berarti gitu kelakuannya si Dodo. Wah, emang begitu dia mah kelakuannya. Sama kayak bapaknya, tukang ngombe. Gitu. Kibulin gue berarti ini. Ya udah dah, aku jalan dulu ya. Ya Bray, jalan dulu ya. Yuk, mari. Tega kamu tega. Siapa yang tega? Kamu yang tega kali. Kamu udah manfaatin teman-teman kamu biar dapat uang biar jalan sama aku. Itu siapa? Itu kata Ogi. Enggak. Udah deh kamu gak usah banyak ngomong, kita putus aja. Stop lagu cinta, gua gak galau. Ini omongan Dinda bener kagak semalam nih, Tak? Nah, gue juga rada ragu kalau kayak gitu. Apa kita tes aja dulu ke dia. Ya ini sekalian ngasih duit ke dia. Jadi, coba kita mau tahu bener kagak nih dia nih. Ya. Be, gue pesen Dina, be. Jangan galau, Dok. Yang penting udah happy, yang penting duit, Dok. Gua apa ya? Gua puyeng ah. Udah gua bapak itu dia dong. Ayo samperin dah. Sialan nih orang. Dok, ada Ogi sama Yudi. Kenceng-kenceng sana. Taruh dulu, gua jelasin. Jelasin apaan lagi lo? Coba ah. Ini Bapak sama anak sama. Kagak usah pura-pura kejang lo, bangun lu sekarang lo. Alasan aja lo, sini lo. Bapak sama anak samanya lu. Ini enaknya diapain nih, Gi? Ceburinnya lagi kali ya? Jangan, kagak lucu tak. Penonton takutnya ntar ceburin be. Udah ikut aja, ikut ini gua aja ayo. Yuk, yuk. Sini lo. Oke, ampun. Mampus, mampus, mampus. Oke. Ini. Oke. Ampun, ampun. Ampun.